Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya yiánor mazé ekkán post tuillóm, bout bái ókkole bout dhoilla bodhoilla thárile thárit fare. Toi yiánolla bóli fusár no goríbar age ekkubare yiánore buzái dibálla házir óilam. Yiánor mazé leké de báiyain, Arkanor ziyán Buzidong cóor. Buzidong cóoror mazé ekkán Ferulla hoóde ekkán fara. Ferullar farar maincé aziya san dikké de híyan. Ferulla farar maincór dara zani faijjé en goiyóre yiánor mazé leikké. Toi yar baade leké de báiyain, húare húare Mongdo Miyok Báing Tannaya male. Hóde Mongdo hóde zaga yíanoto, cóor yíanoto, hóde san dikké de yían zani faijjí en hoiyóre leikké uá. Toi hás gorí Arkanor Buzidong Mongdo e duiyán zagar mazé san dikké buli hoiyóre, Buzidongor Ferulla farar maincór dara ar Mongdor cóoror maincór dara zani faijjí en hoiyóre, midiyar mazé zade, hóbor zanai de uá. Toi yar baade leké de báiyain, Thaing, Bangladec, ar oinno oinno decóto endilla san dikké de yían zani faijjé en hoiyóre, ere mazé leikké. Tóile yar baade, Mrema, ziyán niki Bormar, Borma, mone goró Rengunot hoileyó honó golot no óibo, mani Mremar mazé uá. Bormar decór mazé no deké, no deké de yían, mani, añárar Rengunor ziyán ulama cók asé, íntun statement bair goijjé de asé, tar baade eriyó leikké uá. Mremar mazé san no deké de yían, eriyó leikké uá báiyain. Tóile añárar Islamor honókkan Romzan aile, yatoba Id, yatoba Kurban, yatoba honókkan Fatiya durus aile, eto dóilla ken bazi nazi ói zagói hoi no fari. Ere ókkol mikká san dikké buli hoiyóre aziya ruza rakíbo de yían proman. Tóile Mremar mazé ziyán Nefidó, Rengun, Mandele, zaga oinno oinno, time training mazé zade endilla san no deké, hén goiyóre Rengunor ziyán Islami tazana yung asé, kintu statement bair goijjé no deké de yían. Toi ere Mongdo, Buzidong, Mongdo, Bangladec, Thaing, Malaysia, oinno oinno decóto endilla aziya san dikké de yíanor proman. Ó, ettú óile buzí faribá, hás gorí Rengunor ikká, Mremar mazé zin time training asé, ere san no deké, en goiyóre Rengunottú statement bair goijjé, abbar Buzidong, Mongdo, intirade, Ferulla fara hoóde, fara yíanor maincór dara maincé dikké de yían midiyar mazé endilla zanai de uá. Húare Mongdor mazé yó dikké de yíano maincór dara zani faijjé en goiyóre leikké uá no. Toi Yurop, Amerika, Malaysia óite loi, bidecót za kessú guruf asé, beggúnor ibá óilde gujjaya, zennó mati aiccé ri, ibá óilde gurufór chairman. Toi zetará no sinó, etarallá buli hoi diya óibo. Toi hás gorí ibá beci cúndor gorí ore onoráre hoiyé ya. Toi hás gorí yíañtti hoitó saidde, amátti gurufór chairmane ziyán hoón asé yían hoi felaiyé, tarforó ze honó ekkán bálai gorí no faridde ere burai no goijjó, endilla uá. Tóile ere de za kessú hoibar asé, beggún gurufór chairmane hoi de felaiyé ya. Allaye ibáre sármiyo ebábe hotábattára hoibálla Allaye toufik douk. Beci kúci laiggé. Ó hotá uá nuwa Romzan macor mazé dóilla bodóilla fitina, dóilla bodóilla galagali, dóilla bodóilla futu wagera, biyosor, biyosor, ere adiya yó tullé. Toi hás gorí iín saitó sailé Mongdu Buzidongottú uri aiyé de. Mongdu Buzidonge maincóttu uri aiyé de. Ehón hoilé forók gorér en hoibó ya. Ehón hoilé itará forók goré en hoibó ya. Toi dóilla bodóilla ói zagói. Toi étalla hoidde báiyain, Romzan mácor mazé honó uggúa bái, honó uggúa bái bondú ókkol, e gurúfor mazé fítina óite dhoilla bodhoilla futú wagera, héndilla nodiyó. Ze honó gurúfot Romzan ek mac, Romzan fúraile yián tuáñrar kuwal. Toi hás gorí eddúr loi buzí faribá malla. Te háliya dóri, gurúfor hálot saiyóre, gurúf bolok, amattú gurúfor ciyarmene hoói diba lage, gurúf tala mari rakón. Ar gurúfor enmen zetará asé tará te beggún tulíbo, ódode onora húniba diriya. Ó, ji, ji. Ar ere bútore amattú gurúfor ciyarmene hoiyé de hotár bútore, mui hoiyúm de hotár bútore zodi onorattú kuac no lage reng óile nizor gá nize remut ói faribá incállah, no? Te Romzan fúraile abbar gúliya bediri. Zetará burai, zetará bodkar, zetará dinor naforman manúic, etará neli gele goi faribá. Toi ekkán hotá kuwá zar diya, yián di Mamon Nasir ere asé, ekkán mocuwara maiggé. Toi mui honó gurúfor mazé idún hotábattára hom de hom, kiyólla mottú oinno háit beci de asé dihuti diya fore. Te ar uggúa amar murubbi sábe yó cúnze ore hotá buzái diyé, beci cúkuriya. Toi bái ókkol, ekkán buzá foribó de, ami ailóm de hára kolma foijjé musolman. Kolma foijjé musolman ói, Kuran hádise ki hoódde híinoré yó zani baade, zodi añári, i gurúfor modde ami sodor bodor gorí buli hoilé, iín de asé guná modde bótti on, tarfore nizor mosibot nize tuon. Te ella hoitó sónde bái ókkol, añára e hotónor manúic ókkol hára. Kolma foijjé musolman bái hoódi ba Harun bái bái. Ella hoitó sónde ya Romzan Córif ekkán Allah ira amattú, añárattú aziya lóti ruza dóra foribó. Añára Yurufot aziya lóti ruza dóra foribó. Toi Mamon Nasirore kuwá zar de, edde zodi manúicoré hí bútore hoóiyaré sámalai no faillé, bollok dónnan beétor bicí óibo, ziyán tulíbo yián ermen ókkole tulíbo, ziyán mani kuwá forer ere ermen ókkole hoóibo, mani ere gurúfor modde ze membor ókkol asé, tará fúnibo dini. Mor hotá óilde, meérbani gorí Romzan Córif ahér, ekkán Allar rahámotor mac, yiánor modde beggúne sóab tuwai faribá. Allar hañsé beggúner hañsé magibá de nizor otónnan de asé mani, bála óibolla, nizor koumma, añárar Rohingya koumma zibitor dorbodor ói giyói, hétti Allaye keéngorí de asé rahámot goríbo, iín añárattú Romzan Córifor modde beggúnottú maga foribó. Te ella hoitó sónde Mamon Nasirore, gurúf uwá tilol asé bollok de, ermen ókkole tulíbo, ermen ókkole ziyán kuwá fore hoóibo, mane membor ókkol asé ítara fúnibo. Ar zítara zodi mane hí bútore zodi gurúfor modde tái no fare, tará hín tará remute noli zaibo gorí ni. Kiyólla ami fítana horíba ami no sai. Ami fítana gorí niye no, fítana loi niye no, fítana sai niye no, guná modde bótti ói niye no. Toi ami zedún gurúf salair, añárar gurúfor modde bútore galagali ói no fare. Toi ar de asé Mamon Nasirore ekkán kuwá zar diya, tui link di di de asé manúic ókkol golot de, yiánor duara gurúf de asé hóraf bicí ói zar de. Toi hélla meérbani gorí ami hára kolma foijjé musolman bái ókkol, buzíbolla cesta goró bái ókkol, miyóngottú rahámotor mac ekkán ahér. Konottót ki óibo hoóde yián Allah bare honikka hoi no fare. Konottót kattí zagó foribó hoóde yiáno Allah bare honikka hoi no fare. Meérbani gorí, meérbani gorí. Tuáñra link loi de asé meérbani gorí, gurúfor link no duraiyó. Ar de asé ya iddúror modde gurúf uwá cúnze gorí bollok do, bollok di baade. Tarfore de asé ermen ókkole de asé ziyán tula fore tulíbo hóbor battára. Dusára de asé membor ókkole fúnibo. Hotá iddúr. Héri zodi zítara niki e gurúfor modde sodor bodor gorí aké, tarare remut gorá zaibo. Mor hotá óilde iddúr, kiyólla bái ókkol, ami kolma foijjé musolman, yar sámottí de asé, añárálla Allar rahámotor mac ekkán ahér, yiánor modde ami keéngorí Allaré faibáng de, keéngorí bála ham goríbáng de, bála ham gorí no faillé buraiyó no goijjó. Hotá hí bútore uwá. Te ella hoitó sónde bái ókkol, yián di mui ekkán kilip diyónga, Mamon Nasir tarare hoón, mor kilip fán fúniyaré loilé loilá, no loilé, no loilé no loibá, yián tuáñrar kúci. Mani gurúf uwá lolose bollok ditu, ermen ókkole baade ar de asé membor ókkole kissú tuli no fare moton. Kella samottí Romzan mac uggúa aidar dói, yíanoré beggúne báfa sinta goró. Ami kolma foijjé musolman bái ókkol, gozzob gorí hín hámic gón no foré, ar thíkka foré dé. Te hélla hoóito sónde, ó bái ókkol, Allaye zeto bosór duniya bóre hóiyat tán diyé, eto bosór hóiyatot bála amol loi bála ham gorí zai faribálla Allaye beggúnore toufik douk. Allattú yián me magiba. Toi tuáñrattú hailla dóra foribó, Malaysiar modde asór iín, amárattú aijja roti dóra foribó, yá ruza aijja roti tarabi nomaz fora foribó. Hái alhamdulillah, buzí faijjó buli acá gorón, baki yián tuáñrar iktiyar. Mani gurufór modde sodo boror goillé, ami sodo boror goillé hono ami gurufót no táibam. Hotá ami de asé mani fitana goróinna no, fitana loinna no, galagali yó ami no gorí, hi guna yó ami no hábai, gozzob ó loito no sai. Te hái alhamdulillah, buzí faijjó buli acá gorón. Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuhu. Mor hotá bútore golti óile maf gorí diba. Hotá eddúr. Ó bái ókkol, bálai gorí no faillé burai yó no goijjó. Kella ami kolma foijjé musolman, aijja kissú noór, kissú no óibo hén buli hoi no fariba. Mosibot goríba, gozzob goríba, ar thíkka foóñsai geri. Buzí faijjó buli acá gorón. Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñra yó molla dua goríba, mui yó tuáñralla dua gorón. Baki yián tuáñrar iktiyar.